kaning dire mo nitong permirong mais dire katong dayog saka na to. Maaro man sila katagaas taga tuhod na lapas na ganing uban. Wala pa kayo sagbot dire kay ulahi man na isprehan. So, isprehan gyud po ni kapil. Mopay pag tubo sa similya mo do. Ako na bahala gi sprayan eh. Ulaton na tong sagbot nga motorok.